Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu tene un konvidadu spesial, Bleivin. Certo! Olá pessoal! Ben-vinda! Nton, mo ku sta? Obrigada! Sta dretu? Aham, sta dretu! Kel-li é bu kâmara, sénpri ku krê manda un rekadu, un pô foku na pesoas é kel-li, ok? Aham, ok. Abo é di undi? Ami é di Flamengo. Flamengo sta faze parti di. Konselhu Calhia de São Miguel. Pessoal, si ken ki ka sabe, el é modelu, tanbe ten un ajénsia di modelus ki é Blay Model. Fala di kel ajénsia li. Blay Models é un ajénsia ki dja ten un anu. Dja nu faze nos primeru eventu ki é Calheta Fashion Night, 12 di fevereiru di 2019. Nu tene nos programa a kunpri ki dja sa ben kontise kel iventu Miss Crioula Cabo Verde 2019, é primeru edison ki ta bai ser 27 di julhu na Calheta São Miguel. Ya pessoal, nton di já nhos sta tudu konvidadu 27 di julhu ta ba ten kel grandi iventu di modelu, é miss né, ta ser un miss, é konkursu. Aham, konkursu. I kes kandidata é di undi? I kandidatas pa Miss Crioula ten di Ilha di Santiago, di tudu kes konselhus li na nos Ilha di Santiago. I ten di Fogo, Maio, Sal i Santo Antão, São Vicente, é só. Praticamente então é um concurso a nível nacional, né? Aham. Ta engloba Miss di di vários conselhos e ilhas de Cabo Verde. Aham. Exatamente, 27. Nhos tene, para além di desfile di moda, ta ba ten lá convidados? Aham, ta bai ten convidados especiais. Quando ki bu inicia es carreira, es atividade di di mudelus? Foi desdi pikinoti N gostaba. N atxa insentivu na kaza i N kumesa ta ta avansa. Undi ki N partisipa na várius konkursu di Miss. N ten 3 faixa, 2 di fotojenia i un di Miss Verão Konselhu. Até ki N fika so ta faze disfili di moda. I mi N kria nha própi prujetu ki é kriason di ajénsia Blay Models. Pamodi ki bu disidi kria es ajénsia? Pamodi ami é un jóven i sonhadora. N ten un personalidadi fórti, N ka ta dizisti rápidu di kuzas ki N krê i N ta pusta txeu na moda i N ta atxa ma li na Kabu Verdi ma ta ben ten txeu saída a nivel di moda. I ten txeu pesoas ki ten sonhu di trabadja na moda li na Kabu Verdi? Aha, ten várius. I bu projetu kre ajuda kes jovens minis ki sa ta kumesa ki ten es sonhu li pa leba ses karera adianti, no? Aha. Nu ten kel li, kel li nu ten na nos prugrama é faze, nu ta faze casting undi ki kes pesoas ki sta interesadu ta bai i nu ta bai faze kel avaliason, nu ta djuda-s. Nunka inda nu ilimina ninhun di kes pesoas ki bai, ma si nu ta toma-s pa un períodu di ténpu ki nu ta ben djuda-s aprende kuzê ki ki sta más un poku asi i djuntu pa nu pode bai más rápidu. Izatamenti. I na es iventu ki sta ben kontise 27 di julhu li, nhos ten un propózitu interesanti voltadu pa kistons sosiais, li nu sta fala di VBG. Pamodi ki nhos traze es tema en referénsia? Pamodi nos e kriolas sta sufri txeu violénsia, undi ki nu kre traze vozes i vezes di nos kriolas. Bu atxa ma iventu du tipu ta sklarese más i ta promove más kistons di jéneru i konsiensializa pesoas nu jeral pa kel temátika li? Aha. N atxa ma ta ma é txeu pertinenti. Agora, se dja sta tudu prontu pa 27 ou inda nhos sta. Pa 27, grasas a Deus sta tudu priparadu. Sta bai ser un noiti spetakular. I ta kontise na undi? Na Polivalenti di Calheta, a partir di 21 horas. Ok. Nton pesoal, nhos sta tudu konvidadu. N ka sai si bu kre fla más algun kuza ki nu ka pergunta li. Nau. Sertamenti nau? Nau. I a par di kes prujetu li, kal ki é nhos futurus prujetu dentu di es ajénsia ki nhos ten noson pa ben faze? É ben konsigi ekipamentus pa nu konsigi abri nos própriu spasu. Ki ta i undi ki nu ta konsigi akolhe tudu kes i i mudelus i di otu ilhas ki kre ben i engaja ku nos, mas ki nu nu mumentu nu ka ten komu akolhe-s. I kal ki é maior difikuldadi nes ramu li? Ah, difikuldadi é txeu pamodi patrusínius é poku, poku pesoas ki ta kre apoia. Tanbe as vezis i estilista e ta fadja txeu. Ta fadja. Agora, fala ku pessoas e konvense-s pa es ba odja kel iventu li. Bon pessoal, dia 27 na Polivalente di Calheta, a partir di 21 horas, ta bai ten kel grandi eventu di primeira edição di Miss Crioula Cabo Verde 2019. Nu ta konta ku nhos tudu la. Ideia é ser anual ou é só es primeru episódiu ki ta ba ten? Ou otu anu nhos kre torna traze-l tanbe? Não, anual. Anual? Aham, nu kre traze-l otu anu. Ok. I pesoas ki kre partisipa na bu ajénsia di di model, ki kre inskreve, imajina mi, un modelu, N kre inskreve, kuzê ki N ten ki faze? Ah, i primeru ten ki bai na nos pájina, ba ta sigi óras ki ten ki nu pui kel folhetu di casting pa ba ta kumesa inskreve la na pájina i bu ta manda bu mensajen. Logu ki si nu tiver bu kontatu, logu ki nu tene prontu nu ta avizau ma ja sta, nu kazu bu ka tive ki odja na pájina. Ok, bom pessoal di nhos odja, nhos ki ten sonhu di ser modelu, sta ser fásil, oji kada vez más nu ten más ajénsia na Kabu Verdi, el li é un ajénsia di Blay Model, un jóven né, si nhos rapara, ki tene sonhus di leba es projetu pa frenti y sertamenti si bo ten sonhu di ser modelu é ben-vindu na kel ajénsia li, ok. Obrigadu pa bu sta li na nha prugrama y N ta konta ku bo más ves pa bu da-nu boas nova di bu ajénsia. Ya, nada, é un prazer. Tchau.